الحمد لله. الحمد لله الملك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. اللهم صل، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيني نفسي وإياي بتقوى الله. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم. والحمد لله رب العالمين. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai wasiat di dalam khutbah Jumat, pada laoni mai naripatanrei teppe'ta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba teppe'e akkatenni masse'ta ri seseta idi tau mateppe'e lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Purana urampengekki siddi adanna Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Karena majeppunna maegani pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Siapapun orangnya pasti diberikan nikmat yang banyak oleh Allah. Engka tau riwere pappenyameng ri Puang Allah Ta'ala berupa nikmat mata, makanja pakkitanna. Engka tau riwereng pappenyameng pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala berupa nikmat pendengaran, matareng parengkalinganna. Engka tau riwere pappenyameng ri sesena Puang Allah Ta'ala berupa nikmat iman, keyakinan untuk menegakkan agama Allah. Pada-padanna idi maneng na sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, anak-anakku ya maneng, itu adalah nikmat iman. Bettuanna ada narekko pappenyamenna Puang Allah Ta'ala maelo rirekeng, siladdeki rekeng. Narekko pappenyamenna Puang Allah Ta'ala maelo iranna-ranna, la tuhsuha, tidak seorang pun yang bisa menghitung nikmat Allah. Apakah nikmat itu sedikit atau banyak? Apakah nikmat itu bisa dilihat atau tidak? Apakah nikmat itu bisa dirasakan secara langsung atau tidak? Mega ladde pappenyamenna Puang Allah Ta'ala dari bangun sampai tertidur kembali. de' nengka naleppe' pole pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Na aga nellau ri Puang Allah, na aga nellau Puang Allah Ta'ala ri seseta idi rupa tauwe? Narekko nawerenni pappenyameng Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika," nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala massompaki lao ri alena. Sempajang lima wettue nellau Puang Allah Ta'ala. Jaji tanra asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala ri sesena pappenyameng engkae nawerekki. Fasalli li rabbika, nakkelorengngi massompaki Puang Allah Ta'ala lao ri alena. Jaji iyaro nellau maladde Puang Allah Ta'ala massempajakki. Jaji narekko engka tau toni nasengngi alena matanre sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, diberikan kendaraan merasa bersyukur, diberikan kesehatan merasa bersyukur, diberikan harta yang banyak merasa bersyukur, tetapi de'na patettongngi sempajang lima wettue, dampe-dampeki ya, taniaki tu tau sukkuru lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala narekko de'na ripatettong sempajang lima wettue. Iyaro nellau Puang Allah Ta'ala sempajakki. Nasaba sempajangnge, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala mellau tulukki lao ri alena melalui sempajangnge sibawa asabbarakengnge. Jaji, arellauta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, appasisumpungetta sibawa Puang Allah Ta'ala, monroi sempajangnge. Narekko engka tau nasengngi alena sisumpu Puang Allah Ta'ala, hatinya koneksi dengan Allah, tetapi de'na sempajang lima wettu, addampa-dampaki, naccangngi gurutta riacceriki. Aga naseng gurutta? Namuni tibo bara api, namuni lete ri lebo'na waie, namuni luttu ri tengngana ale'e, narekko de'na sempajang, aja maccinrolai. Pappasenna gurutta. Yang kedua, nasambungi adanna Puang Allah Ta'ala, wanhar. Aggere akkarobaki, berkurban karena Allah. Macawe si bulan kurban, macawe si hari raya Idul Adha. Nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala to makkaroba sebagai tanra makkeda sukkuruki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tentu biasa manenni makkaroba. Tentu mancaji kebiasaanni masse ri seseta makkeda setiap memasuki hari raya Idul Adha to makkaroba. Engka siddi pakkutana. Makkeda, narekko nasitujuangngi hari raya Idul Adha, tegaro lebbi malebbi narekko to makkaroba, iyaregga na to massidekka? Engka dina 2 juta, makkarobaki ga iyaregga na to massidekka? Nafada-fada mija ro melo riabbage-bageng. Aga penjelasanna Pangulutta Ibnu Qayyim? Makkedai Pangulutta Ibnu Qayyim, makkeda narekko engka siddi tau engka duina, genne'i nafake makkaroba, meloki makkaroba yaregga melo'i massidekkangngi. Makkeda Pangulutta Ibnu Qayyim, nomoro siddi, narekko nasitujuangngi wettu akkarobang, puraki malleppe, yaregga tellung esso ri munrinna, lebbi masarro lebbi i narekko to makkaroba daripada yassidekka bawang yero dita senilai yang kita mau kurbankan. Ritanaiwi Pangulutta Ibnu Qayyim, Magi na malebbi narekko to makkaroba daripada narekko to massidekka. Narampe haddesanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma amila adimiyu min amali yauman nahari ahabbu lillah." Degaga amala kaminang nafoji Puang Allah Ta'ala ri esso allepperengnge. Bettuanna ada esso alleppereng Idul Adha. Degaga amala kaminang nafoji Puang Allah Ta'ala ri esso alleppereng Idul Adha nennia tellung esso ri munrinna. Sangadinna engkaki makkaroba. Bettuanna ada lebbi malebbi narekko to makkaroba daripada to massidekka. Yang kedua, penjelasanna anre gurutta Ibnu Qayyim. Makkeda magi namalebbi narekko to makkaroba dibandingkan narekko to massidekka? Nasaba iyero riasengnge karoba engka wettu nafattentu Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu ri munrinna furata massempajang Idul Adha nennia tellung esso ri munrinna. Narekko labe'ni iyero wettue, Tellu hari ketiga sesudah hari raya Idul Adha, narekko narapini wettu assempajangeng assarae, maka tidak diterima lagi kurbannya orang yang berkurban. Nah, iyanaro nakkeda Pangulutta Ibnu Qayyim, makanja'i narekko to makkaroba, nasaba yasengnge passidekka wedding mongo tania yero essoe. Engkasi makkutana, tega malebbi narekko wenniwi yarega na esso narigere olokoloe? Engka siddi haddese'na Nabitta pannessai makkada, yaccakki maggere olokolo narekko wenniwi. Engkasi makkada berarti de naweddikki maggere olokolo ko wenni. Nakkattai iyewe haddesae bukan larangan haram, tetapi ini adalah namanya larangan anjuran yang disebut di dalam ilmu fikih, makerroi narekko to maggere wenni. Makerroi narekko to maggere wenni. Magi narekko to maggere wenni, Pak? Biasa kajajiang maggere manuk iya. Yalani pisota kaminang matarengnge. Igereni manutta, idi nagerei, anakta makkatenniwi. Nasaba pettang-pettang massarangngi allonna manu'e usi baulunna. Nah, biasa kajajiang. Makanya Rasulullah memakruhkan to maggere narekko wenniwi, makarromi, tannia haram. Tetapi narekko kajajiangngi maggere manuki nassarang allonna manue sibawa lanro alena, haram hukumnya dimakan kepalanya. Yero ulunna ro manue massarangnge, haram hukumnya dimakan. Magi naharang? Harangngi rianre olokolo massarangnge sibawa lanro alena. Haram. Maggere, engka manutta, naleppo motoro, tallopo panna siwali, tetapi rigere iyero manutta nangnge mati, haram dimakan iyero nangnge poppanna massarangnge pole ri lanro alena. Makanya, narekko maggere manuki, ko wenniwi, kita dimakruhkan, makerroi, tetapi bukan larangan. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan Allah. Yang kedua, niga tau dianjurkan berkurban? Yang dianjurkan untuk berkurban iyanaritu tau mampue. Nasaba onro pentinna iyero riasengnge karoba, "Man wajada sa'atan falam yudahhi." Nigi-nigi tau faulle, nigi-nigi tau mampu, naekiya de nakkaroba. "Fala yaqrabanna musallana," riaccangngi ri Nabitta lao malleppe Idul Adha, narekko tau mampu na de nakkaroba. Tegero yaseng mampu? Makkeda pangulutta Imam Malik, Yasengnge tau mampu na de nakkaroba, tau masagena ladde'na ekonominna nakia depa nakkaroba. Saba isseng mato tu makkeda niga tau masagena ekonominna. Isseng mato makkeda masagena kaje iya nakia de nakkaroba. Iyanaro naseng pangulutta Imam Malik, narekko tau masagena ladde'na ekonominna de nakkaroba, iyana nakate hadisna Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Kasi makkutana sare'na esso, engka inrenna 2 juta, melo toi makkaroba, tegai fong riolo? Inrengnge ga jolo iwaja, yaregga to makkaroba? Makkeda narekko engka tau engka inrenna, namaelo makkaroba, narekko iritai penjelasanna haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawajai jolo inretta. Kenapa? Hutang adalah wajib, karobae hukumnya adalah sunnah muakkad. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah. Terakhir, agapi maderri nappangewangi tauwe ri lalenna pelaksanaan kurban? Ri sesena to matewe. Engka to yero de napaja simata mappangewangi yakkarobaggi to matewe yarega na de. Yakkarobaggi ro to matewe narekko mateni yarega na de. Ternyata saya buka dalam kitab-kitab fikih tadi, pendapat pertama mengatakan makkada, aja'na makkarobangi narekko mabiasa moi makkaroba. Ka tomatoatta riolo toli makkaroba kasi'ro, toli makkaroba. Makkedai pendapat yang pertama, aja'na makkarobangi nasaba biasa moi nakkarobang alena. Pendapat yang kedua, makkedai narekko nappasengengngi, engka tau malasa nappasengngi makkeda narekko mate ka baja singedie akkarobakka na, akkarobakka. Maka wajib hukumnya yero ana'e makkarobangngi to matena. Yang kedua, narekko engka tomatoa mappasengngi lao ri wija-wijanna makkeda akkarobangekka, yero wija-wijanna, ana'na, eppona, dan lain sebagainya, de'na wedding nala daging karobana to matena. Abere maneng, abere maneng. Narekko paseng, narekko paseng. Tiga, engka to kasi anana, de nengka nappasengi tomatoanna makkeda akkarobangnga. De to nengka ro riolo kasi ambo'na nakkaroba. Taroni bicara ogita makkedaki mase-mase ambo'na. De nengka nakkaroba riolo. De to nengka nappasengi tempona malasa, tempona tuo makkeda akkarobakka matu na mati. Mate kasi. Sisenna mate masagena ana'na. Macinna makkarobangngi tomatoanna. Makkeda narekko engka anana macinnani kasi makkarobangngi ana'na, mateni tomatoanna macinna makkarobangngi ana'na, maka yang didaftar adalah nama anaknya untuk diperuntukkan pahalanya kepada orang tuanya. Tekko daginna, narekko mappakkiro bicaranna, nasaba iyero riasengnge daging kurban, harusu iyabbagiang sepertiga, dua wedding riala to makkarobae, siddi wedding, siddi riyabbagiang. Maka tabbali'i narekko to mateta melo riperuntukkan, siddimi bawang bagiang idi wedding riala, dua bagiang harus yabbagiang maneng. Harus yabbagiang maneng. Narekko to mate yakkarobang atas nama idi untuk diperuntukkan pahalanya ke orang tua kita. Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi makkeda pangulutta Imam Malik, narekko to mate, apapun alasannya, narekko riyakkarobangngi, tabbagengeng maneng. Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah, Jaji kesimpulanna ri lalenna iye wettu cinampe'e, makkeda, yangoloini riasengnge hari raya Idul Adha, minimal hari ini kita niat makkeda, insya Allah maeloki makkaroba. Insya Allah natoro Puang Allah Ta'ala dalle'ta, insya Allah natoro Puang Allah Ta'ala lalenna sarekkoammengngi kita bisa berkurban. Kalau ada niat, insya Allah kita akan mendapatkannya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke jama-jamangnge taggattungngi ko niae, na tungke-tungke anu riniakangnge pasti rilolongeng. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa